Noho tonu ana ki te whakataetae rīki takiiwa, ko te kapa Panthers tētahi o ngā kapa mōrearea i tēnei tau. Me te aha, tokowaru rātou he uri nō Aotearoa nei, pērā i te, i Te Maire Martin rāua ko Dallin Wātene Zelezniak. Punua Panther kua waiahape mai ki te wā kāinga. Love, love coming back and um, yeah, it's, it's exciting getting to come back and getting to play with the, with the Penrith boys. Tokowaru katoa ngā Kiwi kua tīpakohia ki te kapa Panthers takiiwa, I raro i te maru o Kāpene Jeremy Latimore, tokorima ērā he uri Māori. Yeah, no, I think we've got more Kiwis in, in our team than the Warriors do. So. A lot of Māori boys in, in the team, which is good. They're good laugh in the team and a bit cheeky. Atu i a Corey Harawira Naera rāua ko Elijah Taylor, ko Te Maire Martin nō Taharoa rāua ko Dallin Wātene Zelezniak nō Kirikiriroa ngā pīpī o te kapa e 20 tau te pakeke, ka whai wāhi atu ki te whakataetae taki iwa mō te wā tuatahi. I guess it, it'd be a lot of one on one, so I think you got to beat your man to to get that break or get that um, get that try. Ahakoa te ihupuku ōna, he maere tū a Martin. He punua kiwi, he raukura nō Tūrangawaewae anō hoki, i hūnuku atu ki te kura o Keebra Park i Piripane i te tau 2013. He's been killing it at training, like uh, you can just tell um, with the, the way he's been um, giving out defence and that when we play against each other, trouble and um, yeah, you'll see what he's like on the weekend and um, how he plays and how good he is. Āe, whakaritea ana ōna pukenga ki ērā o te tangata i rongonui ai a Keebra Park, o Benji Marshall. He's a freak and me, me getting um, compared to him is, um, is unreal because he's my idol since I was little and yeah, nah, it's good. He pukenga e manakotia ana e ia ka āwhina i tōna kapa, Inā hoki kāore te kapa Panthers i toa i tētahi tukinga i tērā tau. Kereama Wright, Te Karere.